My name? Nakikipag-usap naman, baby. Come, Daddy. Daddy, look. Look, Mama, Daddy. Hi. You're pretty, Mama. Mama, gusto ko to. Yeah. You're so pretty. Huh? You're so pretty. Oh, I love you. I love you. I love you. Oh. Do you love Mama? Huh? Ay, ang ganda naman ng smile. Alam mo ba? Na love ka ni Mama. Opo. Nakikipag-usap na ikaw? Ha? You're 2 months old pa lang, anak. 2 months ka pa lang. Oh. 2 months pa lang ang baby ni Mama. Ha? Ay, sus naman talaga. I love you, Mama. Oh. I love you. Oh. Ang ganda naman nag-smile. Gusto mo lang makipaglaro kay Mama? Ha? Alam mo ba, anak? Love na love ka nila ate. Love you, baby. Love ka ni ate. Look. Love ka ni ate. Love you, baby. Love you. Bye-bye. Ay. Oh. Sinisinok na siya. Come here. Hi. Gusto mo na matulog? Sleep ka na, anak ko. Babay na ikaw. Bye-bye.